Selesai dijahit seperti ini, saya membuat kantong tutup kulkasnya berbentuk hati atau love, yang di sekelilingnya akan nanti diberikan renda putih untuk dijahitkan ke sekelilingnya. Dan hasilnya seperti ini. Ini keduanya di atas, di kiri dan kanan akan dijahitkan seperti ini. Dan diberikan pita untuk menutupi benang-benang yang keluar dari renda. Sekarang saya akan menjahit tutup kulkas dari kain sela.